Анамантанала медицина алын сүйе хулеттеретели медицина көмөтнен искен гарынем тәхинге бухатчы сүбене манылықтыра. Республика тағы онкологическая диспансер коллектива саңа бұрайығы лоққа келлерін бүгін медицина сестерлерігер бұха сібәсінің ұйан кәрден бетілер. Опытта хамчеттер химио препараттары білімнәхін онына ұрғақтырға қайдақ берер туғынан нүрба онына сұнтар сестерлерігер сихили бұхардылар. Білеген республикаға уантан тақса тұхынчы кеге ұрғаны ғалжан учокқа тұрар. Маныққа сол ес ұрағынан дойдыларғар болбаққа беріксен кейін қора кәмтенелер. Онан телемедицина көміті улахан. Сестерлер сүбе амалан ұрғақтырға көсті қамтыры местаға беріқтірі. Салғы туғаннақ бірайық республика бары балы ғадығар кереға. Рахрахтар нәлленелер дәхпит бу хлорожа пускай коракка рахорюннартан багардын даганы келер кылыбат аны бир курдук химия терапия особенно хаден үстүне деле боло-боло кени циклично ылдан эллектер кайдакта аны багат бөтенин үстүне деле боло-боло которюнтан рахорюнтан эрге кайдакта келер кыгасок олин оннук сылтан колобра беге бастагы курсун манналан баран 200 курсун ынтак дойдудугар ылы ылдын демет ите сестерлери медицинский персоналы үйретебит. Онтон кини ол кенеттен үхүз курсун кенеттен уже биякелен контролга же кайда хамтенмитин ырыта боемке кайда камсабытын ону кетен көрөн барамыт консультация урук бутолин на тухалах.